Tiprasa rungni bagai East Tripura seat khatijak a jagao sabo kwplaing no yang khaksang ga ruling o tongnai BJP Tripura motha miliwi candidate jak Maharani Kriti Singh Debarma tai khaksang ga CPM Congress miliwi agini former minister CPIM ni Rajendra Rwng haike ground report naimani mote ngakai 50-50 haino ngai tongo Tiprasa rungni bisingo ngakai tabuk 10 ni se ground report amsuk kahamkai chung sawi maya tobe khai je borok rongni kok samani tai chajangmani no nainani hingake je ruling o tongnai omrono thantotok borongno Tripura o majority seat manthotok haima tongo amoto confirm ya jesapana ngai mano tamni humble mo kaisa democracy country o jagao jesapana paltok jak thangmano eba amo yakha amo phan tongi mano hake bayabrok norok nongni opinion sahori norok bojagani tai norok sobno kwplai khaina musung komeni bisingtikai sahori mano tabo khai kebono keba amsaka hamya kai kok hamya rokta sijabari please nini je sajamane am tisimi angbono chajago ang oroni hini sahori amani ni icha nang to Bharat borsho tongo Bharat haktoro nini je odikar tongmane amon nang jesana pano budi mano tobe khai nini odikar tongo hunai nang kebono amsaka hamya sanani bo amsak odikar bo grei Bharat haktoro tongai haike sob kwplai ingne ingya amo public rok decide khanai media salok tongai social media o news ri tongai rokai just angsak simino saimano amo thangi pano manu hunai tobe khai lab bot tongai pano thangi manu amo borok public rok se decide khanai amni bagini norok no bo ang bar side tong nongni opinion or hodi taw khai norok bo jagani biang side di east ni na west ni amo sahori ma ka belai khe chanai je sapana kwplaing thung tabo khe Tiprasa ni samung je tangjana nangnai se amsuk jora nugi heke kwbangma leader rok MLS MP rok ngi thango Tiprasa tai kwbangma Tripura ni borok rok budwi kwplai khlaire bayu haipano busuk jora tui borok rong ni bagai Tiprasa rong ni bagai joto Tripura tongnai borok rong ni bagai samung khlaijaka bisirbag naina thanga kai Tiprasa ST joto ni sai tolao kelegjak Tripura o amani baginyo Tiprasa rong no bisirbag naina ni nango Tripura government rok sing north east ni bising kwbangma kubuni haste rok nugo belai khe developing jak borok bo ST tongmano tabuk bo ST no borok haipano chini sai naina khake belai khe developing jak borok buibai ayang kubuni haste rok bai borok tokkori manu haki chin Tiprasa rok nai khake tabuk point bakso jagao mai phatisa chana se tana tini tai hospital thangnani lama kaham korei rang korei chere rong no pore rimiyam school kaham korei gana wo amo birman bahot Tiprasa rong ni society o tabuk ingjak amono no kaham ke tlangnani bagai chai tongna nango absungno tinin video nuraga video jajak like khlaidi tai comment khlaini ta pongde ang bar video no sai tongo nongni belai ke important nongno opinion nango amsungno tinin video nuraga video jajak share bokhaidi hambai।